Wybory. Wierszyk w języku śląskim czyta Jochanka. Czas jak głupi nam ucieko, do wyborów niedaleko. Już wychodzą szczury z nory, garnąć stołki i honory. Czy pogodnie, czy w dzień chmurny, lud pójdzie napełniać urny. Marzeniami, nadziejami, choć niepewność lezie z nami. Ja swój program mam gotowy, jest, że gotów do odnowy. Jeszcze Polska głośno śpiewać, złote góry obiecywać, o farożu pięknie powiedzieć, w to kapową dobrze wiedzieć, wszystkich pognać do roboty, działać gibko, nic na po tym. Gizda zymie dobry kawał, bez to by da się nadawał. Ludziom ciemnym wytłumacza, potem i tak się wyłonacza. Zelter bije mi do głowy, do rządzenia jo gotowy. Wóżd wyborczy już się waży, a pod ślipsem mi do twarzy. Prosza groża przypominą, chciałbych swoją rządzić gminą. Niech mnie nie wykreśli wtory, przeca musza wygrać te wybory.